Чӑваш Ен аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли тахҫанах паллӑ пулнӑ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе республика ҫӗршыври кайра пыракан вунӑ регион йышне кӗнӗ. Ҫакна шута илсе Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ен пилӗкҫуллӑх аталану программине ҫирӗплетнӗ. Унпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Халӑх хуҫалӑхне аталантарас тата ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑлатас тӗллевлӗ ҫакӑн йышши пысӑк программа иртнӗ ҫулсенче пулман. Унта республика малашлӑхӗн пур енне те палӑртнӑ. Программӑна хатӗрлеме Чӑваш Енри специалистсем кӑна мар, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи паллӑ халӑх хуҫалӑхне аталантарас тата ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑлатас тӗллевлӗ ҫакӑн йышши пысӑк программа иртнӗ ҫулсенче пулман. Унта республика малашлӑхӗн пур енне те палӑртнӑ. Программӑна хатӗрлеме Чӑваш Енри специалистсем кӑна мар, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи паллӑ экспертсем хутшӑннӑ. Тӗп ҫул-йӗре палӑртса Олег Николаев промышленность пӗрлешӗвӗсен хӑватне ӳстересси малта тӑнине каларӗ. Кунта пысӑк предприятисемпе танах вак тата пӗчӗк услам тӑвакансем те кӗреҫҫӗ. Вӗсене аталанма укҫа та, ытти енлӗ ҫӑмӑллӑхсем те парӗҫ. Ҫак программӑра пӗтӗм енӗ питӗ кирлӗ, питӗ паллӑ енсем. Мӗншӗн тесен вот пирӗн енчен те пурнӑҫ малалла йӗркеллӗ аталанса пытӑр тесен вот кашни япалах баланс пулмалла. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ экономика та, культура та, ҫул-йӗр те, больницӑсем те, культура керменӗсем те тата ытти палӑртса хунӑ япаласем те пӗр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшса аталантарса пыртарсан эпир паллах хамӑр пурнӑҫа ытларах вот тӗрлӗ енчен тивӗҫтерсе аталантарма пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа кашни программӑла палӑртса хунӑ енӗпе эпир малалла питӗ тимлӗн, питӗ тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр. Унсӑр пуҫне ку программӑри ӗҫсем инвестици хывас текенсемшӗн те илӗртӳллӗ пулӗҫ. Пӗтӗмпе программӑра 19 енпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене 2020, 2024 ҫулсенче пурнӑҫа кӗртмелле. Пирӗн республикӑри культура отрасльне аталантарас ӗҫре пирӗн ҫакӑнта палӑртса хӑварнӑ программӑра палӑртса хӑварнӑ ӗҫсене туса пырас шанӑҫ пур. Мӗншӗн тесессӗн эпир чи малтанах ҫак мероприятисене ӗҫе пурнӑҫа кӗртмелли мероприятисене ҫырса хӑвартӑмӑр. Сӑмахран, вӗсем культура учрежденийӗсен пӳрт ҫурчӗсене тата капиталлӑ ремонт тӑвас ӗҫӗсене ҫырса хӑварнӑ. Пӗтӗмпе пирӗн 92 ҫурта йӗркелесе пымалла. Ман шутпа, профессиллӗ искусствӑна малалла та аталантармалла, аталантарма пулӑшакан меслетсем кирлӗ, май кирлӗ. Паллах ӗнтӗ, укҫа-тенкӗ те пулӑшу кирлӗ. Хальччен те пулӑшса тӑнӑ-ха ӗнтӗ. Ну, малашне те халь ҫакӑн пек йывӑр вӑхӑтра. Мӗншӗн тесессӗн этем шухӑш-кӑмӑлне, чунне пурнӑҫра мӗнле пурӑнма вӗрентни те мар-ха вӑл пулӑшаканни, ҫунатланма пулӑшаканни вӑл литература, искусство, театр, музыка, живопись. Асӑннӑ программа ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те пулӑшӗ. Сӑмах май, халӗ Чӑваш Енри 70 000 ҫын республика тулашӗнче ӗҫлет. Вӗсене те тӑван ҫӗре, тӑван киле таврӑнма пулӑшмалла. Экономикӑна ҫӗнӗ хӑват пани, паллах, халӑх пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳмелле. Туллин экономика канашӗн ларӑвне пирӗн эфирта паян 20 сехет те 30 минутра курма пулать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова.